أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏарафат де вайн тӀекхочуш ду, цул тӀаьхьа гӀурбан денош, еза хан ю-кх вайна. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, мелла а вайн са а яккха хьовсуш, АллахӀ Деле вайн гечдар дегӀуш, тобанаш деш, сагӀанаш догӀуш, массо а дика белхаш бан хьовса дезаш еза хан ю. Оцу АллахӀ Дала вайна бинчу дикачу балхах ду, оцу шар чохь вайн цхьацца кӀеззиг вай Ӏибадат дичи а, вайн дуккха шарашкахь Ӏибадат дина санна, дуккха Ӏибадат дина санна, еха хен чу Ӏибадат дина санна, вайн цхьацца меттигаш, хенаш билгалъяхарна, оцу АллахӀ Делан комаьршо ю иза. ХӀунда хьалхале дӀабахана хилла болуш болчу умматашкахь болчарах санна, вайн дуьнен чохь йоккхуш хан кӀеззиг йолу дела, АллахӀ Дала вайнин комаьршо ю иза, вай йоккхуш йолу хан кӀеззиг елахь а, хӀетте а цаьршалла а дукха Ӏибадат дан йиш йолуш, хӀоккхул Ӏибадат дича хӀун диччул шаран, хӀоккхул Ӏибадат дича хӀун диччул бохуш, вайна АллахӀ Дала хӀокху динехь а, тӀаккха дуккха деза Ӏибадаташ а, тӀаккха билгалдаьккхина вайна, оцунна вайн дуккха ял хуьлуш. Ирс долуш верг мила ву хьуна аьлчи, и хенаш мичахь ю хууш, и хенаш маца ю хууш, оцу хен чохь шена эхартан кечам беш верг, иза ирс долуш стаг ву иза. И денош а кхидолуш долу денош санна шех тӀех а ца довлуьйтуш. Иштта хӀара Зил-Хьиджат беттан хӀара хьалхале денош а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан дозалла дуьйцуш, тоьшалла дина, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь а хьехийна а ду, оцу чохь Ӏамал-Ӏибадат дар а вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцуьнга вай сутара дина. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а хьахийна ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر». Ӏуьйренаш дена юьхьигаш чӀагӀо ма йо ша, 10 буьйсанца чӀагӀо ма йо ша, аьлла, и 10 буьйса хьахийна ю. Эца тафсир Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу наха массара а аьлла, эца лууш йолу 10 буьйса хӀинца вайна тӀееана хила йолуш йолу, оцу Зил-Хьиджат беттан хьалхара буьйсанаш ю уьш, денош ду уьш, де буьйсанаш. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна ю иза, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашка хьахийна ю иза. ХӀун дан деза вай хӀокху хенашкахь аьлча, уггаре хьалха тавба дан деза вай. АллахӀ Деле гечдар доьхуш, шегара юьйлуш хила йолуш ледарлонаш Деле гечдар доьхуш, тавба деш, юха нисвала гӀерташ, нийса новкъа вала гӀерташ, шен къинош Деле гечдар де бохуш, АллахӀ Далла хьалха хьеставала веза иза хӀокху хенашкахь. وفي التوبة فلاح للعبد في الدارين. Нагахь хьо Деле гечдар доьхуш валахь, хьуна дӀахаалахьаний, дуьне а, эхарт а ду хьуна. Дуьне а, эхарт чохь а декъала хир ву хьо, АллахӀ Деле гечдар доьхуш валахь, АллахӀ Деле тобанаш деш валахь, дохко вуьйлуш хьо валахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай муъминунаш, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, тоба делашний, массо а къинош тоба дай, шен тӀе дерзалашний, и боху аша бахь, шу тобанаш деш далахь, шегара гечдар доьхуш шу далахь, шена хьалха шу хьесталуш далахь, шу декъала хир ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела дуьне а, эхарт а АллахӀ Деле гечдар доьхуш волчуьнгахь ду. ШолгӀа хӀун дан деза хӀокху деношкахь аьлчи, шен ницкъ кхочу барамехь а, комаьршаллица къахьега деза цо, сагӀанаш даларций. وعلى المسلم والمسلمة, бусалба стагана а, зудчунна а тӀехь ду хьуна, أن يحرص على عمارة هذه الأيام بالأعمال الصالحة, хӀара деза денош мелла а хазачу Ӏибадатангахь дӀадахьар. ومن عزم على شيء أعانه الله, милла валахь а, хаза ният а дина, Дала мукъалахь хӀара бохь бийр ма бу ас, хӀокху белхан тӀехь къахьоьгур ма ду ас аьлла, дӀагӀоьртинарг милла валахь, АллахӀ Дала гӀо дийр ма ду цунна. وهيأ له الأسباب تعينه, АллахӀ Дала цунна и Ӏибадат дан, цунна аьтто беш, тавфикъ луш, АллахӀ Дала бахьанаш хӀиттор ма ду цунна. ومن صدق الله أعانه الله, милла валахь а, шен цӀеначу ниятца АллахӀ Далла тӀе некъ беш дӀагӀоьртинарг милла валахь, АллахӀ Дала гӀо дийр ду цунна. АллахӀ Дала тавфикъ лур ду цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ала а аьлла-кх вайга, бусалба вежарий: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Милла валахь а, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша реза вахийта шена тӀе некъ беш верг милла валахь, АллахӀ Дала ша цунна некъ атта бийр бу, некъ байбийр бу цунна боху. Цундела АллахӀ Дела реза ву хьо, дӀагӀоьртиний хьо, АллахӀ Делан некъа тӀехь вон хьо, массо а диканашкахь вон хьо. Иштта тоба дар а, мелла а хӀонсъяьккхича къахьегар а, эрна хенаш дӀа ца йогӀуьйтуш, кхоалгӀаниг البعد عن المعاصي, Ӏесаллех хьо гена хилар а. ХӀунда? И Ӏеса, хӀокху деношкахь ахь дина хила долуш долу Ӏибадат совдаларх терра, хӀокху деношкахь ахь къинош латийча, и къинош тӀехь совдовлуш ду. Цундела хӀунда АллахӀ Дала даза ма дина хӀара денош? АллахӀ Дала даза дина хила долуш долу деношкахь хьуна иза дош ца хетарций, АллахӀ Дела оьгӀазвоьду, цундела къинош Далла гергахь совдуьйлуш ду. Цундела къахьега деза, Ӏеса лела мегар дац. Ӏеса лела цкъа а мегар дац, делахь а гуттар а шега хӀинццалц йолуш йолу ледарло а, хӀокху деношкахь ца ялийта гӀерташ къахьега деза-кх вай. وقد يحرم الإنسان رحمة الله بذنب واحد يرتكبه. Цкъа АллахӀ Дела оьгӀазвоьду, шен лайно цхьа къа латийча, и оьгӀазвахар бахьана долуш АллахӀ Дала шен къинхетамах дӀавоккху иза боху, цундела хӀара-м доккха дацара, хӀара-м ас лелош дерг-м баш боккха-боккха бацара бохуш, и къинош цхьа дай кхетта, цу тӀехь оьгӀазваьлла лела мегар дац, хӀунда аьлча ахь деш хила долуш долу къине ма хьажалахьане, хӀара жима дай, хӀара доккха дай, хьо хьанна къа деш ву хьажалахьане боху вайга. Цундела ша хьанна къа деш ву, ша хьанна Ӏеса хуьлуш ву хаа деза хӀоранна а. Ткъа хӀокху деношкан дозаллаш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай юьхьа ма-аллара: «وليال عشر», оцу 10 буьйсанна чӀагӀо ма йо ша аьлла, АллахӀ Дала хьахийна иза. Ткъа сийлахь волчу АллахӀ Дала шен чӀагӀо йийр ма яц хьуна цхьана а хӀуманца а, и хӀума лераме дацахь а, и сийлахь дацахь а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоьшалла дина хьуна, шар чохь, вай 25, 26 иштта денош ду-кх вай шар чохь. Денош чохь уггар деза денош, шар чохь долуш долу денош, уггар деза денош, хӀара денош ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Джабирс дийцина хила долуш долу хьадисангахь, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деношех уггар деза денош, «Айямул Ӏашри» ду шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара 10 буьйса ю шуна аьлла. Цуьнга элира тӀаккха: «ولا مثلهن في سبيل الله», хӀай Делан Элча, гӀазотехь аравалар елла деза ду хӀара 10 буьйсанаш, 10 буьйсанна чохь дина долу Ӏибадаташ ду-кх цига лууш дерш. Аьлча Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан некъа тӀехь ара а ваьлла гӀазот дар елла деза ма ду иза. Ша шен даьхнин царний ваха а вахана, шен даьхни дерриге Делан некъа тӀехь дайа а дой, шен са дӀа а делла дӀакхелхинарг воцург, ткъа ва гӀазотана аравалар елла деза ма ду иза аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццула шен са дӀадалар елла доккха ду-кх хӀокху деношкахь дош долу. И цхьа са дӀадалар доцург, цуьла деза хӀума доцуш, деза денош долуш. Иштта хӀокху деношкан дозаллашех ду хьуна, хӀокху денош юкъадогӀуш ду хьуна Ӏарафат де. Ӏарафат де ду иза, иза хьаьжийн цӀахь, иза хьаьж доьхкуш хила волчун, хьаьж-Ӏумрат доьхкуш хила волчунна, шен хьаьж-Ӏумратангахь уггар коьрта меттиг ю иза. Ӏарафат. ХӀунда Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الحج عرفة». Хьаьж иза Ӏарафат ду аьлла. Ша йигге коьрта Ӏалаш ву эца Ӏарафат лоруш ву. Цундела и де чӀогӀа деза де ду иза, АллахӀ Дала шен лайшна гечдеш, АллахӀ Дала шен лайшех къинхетам беш, хилла шен оьгӀаздойна хила волуш ву шен лайна, АллахӀ Делан къинтӀера волуш. ТӀаккха дуккха а нах жоьжахатина хьалха буьтуш, иштта деза де ду иза. Жимма шега хьекъал долуш волу стага иштта аьррина дохуьйтур доцуш, чӀогӀа шех тасавала везаш де ду-кх иза. Эца 10 буьйса аьлча, эца Зил-Хьиджат 10 буьйса аьлча, цуьнан дозаллаш кхин дийца оьшур дацара, эца юкъахь хӀара Ӏарафат цхьа де хиларна кхачо яра цуьнан. ХӀунда аьлча Ӏарафат де вай тӀехьа дуьйцур ду, иза моццул деза де ду иза. Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира: «ХӀай Делан Элча, Ӏарафат денахь марха кхабарх лаций алахь», — аьлла. Цунна хьакъехь ала аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يكفر السنة الماضية والسنة المقابلة». Цо, القابلة, дӀадахана хила долуш долу шари а, тӀедогӀур долу шари а лайнийн къинош гечдо аьлла. ТӀаккха цхьаболнаш нийса ца кхета, хьадисангахь юха тӀетоха вай, ткъа тӀедогӀур долу шарахь Дала шен гечдеш хилча, ша-м къинош лето йиш йолуш ву, хӀан-хӀа. Иза дац цига лууш дерг. ДӀадахана шарахь къинош АллахӀ Дала гечдеш ду, адамийн хьакъ доцург, Даккхий къинош доцург, даккхий къинош тоба дан дезаш ду, вай ма-хаъара. Амма тоба дахь, амма иза уьш гечдеш ду. Ткъа тӀедогӀуш долу шарахь гечдийр ду бохург ду, АллахӀ Дала и мархахь иштта хӀокху ниятца кхаьбнехь, дӀадаханчу шеран къинош хьайн гечдаре са а туьйсуш, тӀедогӀуш долу шеран къиношна хьайн гечдаре са а туьйсуш ахь кхабахь, и тӀедогӀучу шер чохь АллахӀ Дала къинош дарах мелла а Ӏалашвийр ву хьо. АллахӀ Дала хаза Ӏибадат тавфикъ лур ду хьуна. АллахӀ Дала нийса новкъа тӀехь ларвийр ву хьо. АллахӀ Дала фитнашах гена вогӀур ву хьо, бохуш, и маьӀна ду цига лууш дерг. Цундела йоккха са ю-кх иза, АллахӀ Дала хьо къадарх Ӏалашвар. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله عبدا من النار من يوم عرفة». Цхьа а де ма дац хьуна, аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шер чохь а, деношех цхьа а де ма дац хьуна, шер чохь чул а АллахӀ Дала Ша Шен оьгӀазвахана хила болуш болу Шен лайш, царна гечдеш, къинтӀера волуш, и жоьжахати хьалха бохуш, цхьа а де ма дац хьуна Ӏарафат денал а аьлла. Цундела оцу Ӏарафат денахь хьан санна, АллахӀ Дала Шен лайш гечдеш, АллахӀ Дала Шен лайш къинхетам беш, АллахӀ Дала тобанаш къобалдеш, цхьа а де дац боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оццул деза ду и Ӏарафат де. ИншааллахӀ, вай кхаба а кхобур ду иза, вай лардийр ду иза, тӀаккха вайн Деле гечдар доьхур ду-кх вай. Оцу денахь доӀанаш дар. Оцу денахь марха кхобуш ву хьо, марха, багахь марха а долуш, кхаьбна хила, дина хила долуш долу доӀа вай ма-хаъара деза ду иза. Оцу денахь гуттар а чӀогӀа доӀанаш дан деза, АллахӀ Деле хьайн дуьне деха, нийса хьанал долчу кепара, хьайн ирсе дахар деха, хьайн дуьнен чохь хьайна хьанал долуш долуш долу муьлхха хӀума деха мегар ду, цхьаболчара хоьтту, иштта атта бу беха меге, мега дерг хьанал даьхни деха хьайна, хьанал бохам беха хьайна, тӀаккха зуда йоцуш вала хьайна, хьайн диканиг хӀусамнана йоьхийла суна ву, хьайн дуьне мегаш хила долуш долу хӀума АллахӀ Дала Шега деха боху. ТӀаккха эхарт деха деза оцу денахь, хьайн Деле гечдар доьхуш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير الدعاء دعاء يوم عرفة». Уггар деза доӀа, уггар гӀолехь долуш долу доӀа бохург ду, АллахӀ Дала Шен уггар чӀогӀа жоп луш хила долуш долу доӀа, Ӏарафат денахь дина хила долуш долу доӀа ду хьуна боху. Цундела иштта къахьега деза оцу Ӏарафат дийнахь чохь. Иштта оцу 10 буьйсанна юкъадогӀуш гӀурбан де ду хьуна, иза а шер чохь а уггар деза деношех ду хьуна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «أعظم الأيام عند الله يوم النحر». Далла гергахь уггар деза де, сийлахь де а, иза а гӀурбан де ду хьуна аьлла. Цундела иза а вайн Элчано иштта хьакъастийна, шер чохь уггар деза де ду аьлла, шен цӀе яьккхина де ду иза. اجتماع أمهات العبادة فيها, иштта церан дозаллашех, и дозаллех бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна, уггар даккхий Ӏибадаташ шена чохь хьагуллуш хан и йолу дела. Ибн Хьаджарс боху, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах, бахьана хӀун ду те аьлча, и 10 буьйса уггар оццул еза хилар бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна аьлла-кх цо, уггар даккхий Ӏибадаташ шена чохь гулдалар. И хӀун ду? Ламаз, марха, сагӀа далар, хьаьж дехкар. ХӀокху баттахь чохь хьаьжнаш а доьхкахь, хӀокху баттахь чохь хӀокху деношкахь марханаш а кхобахь, ламазаш ду оцу юккъехь, сагӀа далар ду оцу юккъехь, ولا يأتي ذلك في غير, и Ӏибадаташ, и диъ Ӏибадат цхьана хенан чохь кхечухьа ца гулло хьуна аьлла, хӀунда аьлча хьаьж доьхуш шен хан ю. Цундела, тӀаккха оцу юккъе марха а ду, ахь сагӀа а делча, ахь ламаз а делча, уггар деза Ӏибадаташ шена чохь гулло дела, деза ду и денош аьлла цо. Цундела, оцу деношкахь гуттар а чӀогӀа вай къахьега дезаш дерг уггаре хьалха вай цхьадерш дийцира, марха кхабар оцу юкъа догӀур ду, хӀунда вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла-кх, аьлла вайн Элчано дийцина. Адам лайно, Адам доьзало дина хила долуш долу Ӏибадат цуьнан ду, марха доцург аьлла-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала марха шен ду аьлла. Ша бекхам бийр бу цунна аьлла. И цуьнан кхидолуш долу Ӏибадаташ, хӀоккхул Ӏибадатан хӀара дечу хӀоккхул ял хуьлу хьуна, хӀара дечу хӀоккхул ял хуьлу хьуна бохуш, АллахӀ Дала и марха кхаьбна хила волуш волчун ял билгал ца йоккхуш, хьулйина цигахь. ХӀунда цуьнан ял чӀогӀа дукха хир ю боху маьӀна ду цуьнан. Марха кхаьбна хила волчун. صوم يوم عرفة, иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарафат денахь марха кхабар ша сатесна ма ву, АллахӀ Дала и марха кхаьбна хила волуш волчунна, цуьнан хьалхара шо, тӀаьхьара шо АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдаре сатесна ма ву ша, дог дохуш ма ву ша аьлла. Ламазаш дар оцу деношкахь. Ламаз, иза Ӏибадатех уггар сийлахь Ӏибадат ду иза. Далла гергахь уггар деза Ӏибадат ду иза. Цундела важиб ду бусулба стагана, зудчунна тӀехь и ламаз шен-шен хенахь лардар, ницкъ кхочу барамехь жамаӀатехь лардар, цул тӀаьхьа суннат ламазаш мелла а уьш сов дахар. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдаьккхина даккха, шен лай шена дукха везар бахьанаш дуьйцучу хенахь, царна юкъахь хьахийна цхьаъ ду-кх: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Шен лайно и суннат Ӏибадаташ ма до хьуна, и Ӏибадаташ деш, эцу Ӏибадат, суннат Ӏибадат дӀа ца хедаш, эцу суннат Ӏибадатах и тасаваларций шена дукха ма веза шен лай аьлла-кх. Цундела иштта чӀогӀа деза ду и суннат ламазаш. Иштта такбираш далар, тахьмид, алхьамдулиллахӀ бахар, Аллаху акбар бахар, ла илаха иллаллахӀ бахар, мелла АллахӀ Дела хьехор, алсамдаккхар кху деношкахь. ХӀунда аьлча, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аса АллахӀ Далла шена чохь Ӏибадат дар уггар дукха дезаш хила долуш долу денош, иза ша хӀара 10 де ду шуна аьлла-кх. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Оцу деношкахь АллахӀ Дела воккхаварца, Аллаху акбар бахалашни, ла илаха иллаллахӀ бахалашни, والتحميد, АллахӀ Далла хастамаш барца, алхьамдулиллахӀ, и бахалашни, иштта зикраш делашни аьлла. كان ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Абу ХӀурайрат, и шиъ шайн замангахь араволуш хилла-кх кху деношкахь базар а воьдий, оцу базар хӀунда воьдуш хилла и шиъ, оццахь базарахь болуш болу нах мелла а Дела хьехаварх вицло дела уьш, оцу базар а воьдий, АллахӀ Дела воккхавеш, Аллаху акбар, Аллаху акбар бохуш такбираш даладора, оцу базарахь мел волчо цунна тӀаьхьа такбираш даладора аьлла. Иштта Ибн Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Минахь волчу хенахь, и деношкахь такбираш даладора цо, массо а ламазаш тӀехь такбираш даладора цо, ша говре тӀехь воьдучу хенахь, ша хиъна Ӏачу хенахь, ша боларца воьдучу хенахь и такбираш даладора цо боху. Цундела мелла Аллаху акбар бахар, ла илаха иллаллахӀ бахар, алхьамдулиллахӀ бахар, иза кху деношкахь вай мелла алсамдаккха дезаш зикр ду иза. Иштта оцу дикачу Ӏибадатех ду хьуна, мелла а хьайн ницкъ кхочу барамехь суннатехь хьо са а валар, сагӀа даларехь хьо са а валар. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала сутара дина вай сагӀа даларе. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «أنفقوا مما رزقناكم», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш лолашни, «من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون». Аш сагӀанаш лолашни, и де хьадалале аьлла. И де тӀедалале, хӀун де дара иза? Шена чохь цхьа а йохк-есар хир йоцуш, шена чохь цхьа а хьуна доттагӀалла хир доцуш, цхьанне а хьо орца вала, хьо таг воцуш, хьо хьой, хьайн Ӏамал-Ӏибадат царна хьой вуьсур волуш волчу де тӀедалале хьалха сагӀанаш лолашни боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ткъа кафирунаш, уьш зуламхой бу-кх аьлла цо. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما نقصت صدقة من مال», ахь сагӀа деллера аьлла, АллахӀ Дала хьан даьхни эшор дац хьуна аьлла-кх. Ахь сагӀа деллера аьлла, хьо къелур вац хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Делан карахь ша дерриге даьхни, массо а ма АллахӀ Делан карахь долу дела. Цундела и сагӀа луш хила волуш волниг миллионер хила везаш вац, мел кӀеззиг далахь а, дакъа а дай, хьайга долчух ахь сагӀа дӀало хьайна, АллахӀ Дала аьтто бийр бу хьуна, эхартахь а эцунна беркат хьуна кара а дийр ду хьуна. Иштта кхин а Ӏибадаташ ду кху деношкахь вай мелла совдовла дезаш, царах ду хьуна Къуръан алсам дешар. Мелла Къуръан дешар, хьайн Къуръан деша кхаъ, Къуръанангахь мелла соввалийла хьо. АллахӀ Деле гечдар доьхийла ахь. Хьайн да-нанна цхьа юкъаметтиг кхаьчна цхьаболу нах хуьлу, доьзал хуьлу шайн дай-наношах дӀаса цхьацца хӀуманна тӀехула, тӀаккха тӀе ца боьлхуш, схьа ца боьлхуш, вай дац бахахь долуш ду иза. ТӀаккха иза мегар долуш дац, хӀунда аьлча АллахӀ Дела хьо реза ван гӀерташ валахь, хьан да-нана реза динчул тӀаьхьа бен АллахӀ Дела хьуна реза валар воций хаалахьний, ахь дина хила долуш долу Ӏибадат, АллахӀ Дала хьайн да-нанна хьо муьтӀахь вацахь, хьайн да-нанна хьо дӀатесна валахь, оцу АллахӀ Далла хьоьгара Ӏибадат къобалдийр долуш дац. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀогӀа даздина и да-нана. Иза да-нана муьтӀахь хилар чӀогӀа даздина, оццул чӀогӀа даздина цо, дуккха а деза Ӏибадаташ доллушехь, дуккха а лардан дезаш хӀуманаш доллушехь, хӀетте АллахӀ Дала хьалха ца даьккхина уьш. Шеца ширк ма делашний аьлла хила долуш долу уггар доккха ширк деш хила волуш волниг, цкъа а жоьжахатен кӀелхьарвер волуш вац, даимана жоьжахатен хир волуш ву иза, оцу ширк тӀехь и веллехь. ТӀаккха шен чирк ма делаш аьллачу хенахь Дала улле тосуш дерг, чолха хьаолуш дерг шайн дай-наношца дика хилалаш. Шайн дай-наношца дика хилалаш аьлла, АллахӀ Дала и тӀетухуш ду. И тӀетухуш дац цхьа а бахьана доцуш, Далла гергахь и чӀогӀа коьрта хӀума долу дела, хьо хьайн да-нана муьтӀахь хилар. Иштта гергарлонаш хӀиттар. Гергарлонаш, тӀаккха цхьацца дозанна тӀехула, кхечу хӀуманна тӀехула, захалш тӀехула а дӀасакъийсина нах хуьлу, вовшех гӀийбаташ деш, вовшех дерг дуьйцуш, доцург дуьйцуш. Иза мегаш хӀума дац, АллахӀ Дела реза воцу хӀума ду иза. Вовшех къинтӀера довла деза, вовшех гечдар деха деза, вовшех гӀийбаташ да ца деза, вовшех хилла йолуш йолу сакхташ йийца а ца еза, нагахь санна хьо муъмин валахь, хьо АллахӀ Делах тешаш стаг валахь. ХӀунда вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь хьо Деле иман диллина валахь, нагахь хьо муъмин хьо валахь, ахь олуш дерг диканиг ала, ахь олуш дерг диканиг дацахь, вониг ма дийца аьлла. Къаьсттина хьахделча и захал, захал хила а хилла, рицкъанца ца хилла, и захал дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, хӀорш хӀокхарна луьйш, хӀорш хӀокхарна луьйш, массо а чохь долуш долу, тӀаккха недостаткаш, нахана дийца йиш йоцуш долу хӀумаш дуьйцуш дӀалела вай. Иза эхь ду шуна иза, и хила йиш йолуш дац шуна. Ца хилли рицкъанца, ца хиллехь гергарлонаш леладе. Хьан захало галдаьллера аьлла, хьан бусалба вежарий галдаьлла, я цара кестнал дина, я ахь кестнал дина. Стенга доьду вай бусалба вежарий? «إنما المؤمنون إخوة» бохуш АллахӀ Дела хилча, шу муъминунаш далахь, шу вежарий ду шуна бохуш хилча цундела. Захало ца хиллехь, хӀун дийр ду цуьнан, ца хиллехь, вовшах мостагӀалла ма леладе. АллахӀ Дела Шен лайшна массарна а гечдечу хенахь, мостагӀалла лелош хила болуш болу, вовшах баккъаш тӀе оьгӀазбан хила болчарна хӀокхарна гечдийр дац ша олу юкъара бохуш бу шуна аша. Цундела вовшах гечдан деза, къинтӀера довла деза. Нахана юкъахь вон дош ца олуш, дика дош олуш хила веза. Хьуна хӀокхо и бара, хьуна хӀокхо важа бара ца бохуш, ахь алахь, иштта хьо дукха везаш ву хьуна иза, хьо лулахочо хазахеташ ву хьуна иза бохуш, цхьа диканиг ала деза, ца алахь, гӀуллакх доцург дийца ца деза. Иштта диканиг олуш хилар хӀокху деношкахь, диканиг де олуш хилар, вониг ма де олуш хилар, وحفظ اللسان, къаьсттина а мотт ларбар. Вай даимана балхош хила болуш болу и мотт а ларбан беза. АллахӀ Дела реза воцуш, хьарам долуш долу шен дега меженаш ларъян еза. Цундела, тӀаккха эцу Ӏамал-Ӏибадаташ вай тасадаларца Далла гергахь вайна вуно йоккха ял хир йолуш ю, бусалба вежарий. Эрна дӀаяхийта а мегар яц, дисина долу денош санна, цхьа тергал а ца деш, хӀара денош дӀа ма дахийталашний, къахьегалашний. АллахӀ Дала диканехь садогӀийла. АллахӀ Дала шена Ӏибадат дан тавфикъ лойла вайна.